Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Сирӗнпе Елизавета Зайцева. Пирӗн паян студи хӑни Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Михайлович Филиппов. Юрий Михайлович, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Пукане театрӗ черетлӗ сезона уҫрӗ. Театр ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ пулин те шӑпӑрлансене эсир чун апачӗсӗр хӑвармарӑр. Сирӗн артистсем тӗрлӗ регионта иртекен фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ. Акӑ паян эсир Казахстанран таврӑнтӑр. Хупах хӑлха Илюк спектакльпе ытти халӑх ҫыннисене мӗнпе тӗлӗнтертӗр? Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, вӑл хупах хӑлха Илюк, вӑл чӑннипех те пирӗн вӑл ҫул ҫӳревҫӗ, вӑл ҫак ҫулсенче питӗ нумай ҫӗре ҫитсе килчӗ, нумай фестивальсенче тӗрлӗ вырӑнсем йышӑнчӗ. Кӑҫал кӑна ҫак пӗр уйӑх хушшинче вӑл чи малтанах Самара иртекен Асамат фестивале хутшӑнчӗ. Унта пирӗн Раҫҫейрен те нумай ҫӗршывччӗ тата чикӗ леш Ун хыҫҫӑн тӳрех Казахстана карӗ, Актюбинск хулинче иртекен виҫҫӗмӗш фестивале. Кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ ытларах унта казах театрӗсем, ҫавӑнпа та вӗсемшӗн вӑл ҫав тери, мӗнле калас, вӑл ҫынсем ведь хӑйсен культурине ҫав тери хаклама пӗлеҫҫӗ, хӑйсен юрри, ташши, кӗввине. Ҫавӑнпа та ку спектакльте те пирӗн ҫав тери нумай юрӑ-кӗвӗ, чӑваш кӗвви. Вӗсене вӑл чӑннипех тыткӑнларӗ, вӗсем мӗнле калаҫҫӗ, эпир кун пек кӗвӗсене нихҫан та илтмен теҫ. Чӑнах та пирӗн пата ҫитмен япала. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑл хупах хӑлха илӳ хамӑрӑн сӑн-пит, пире пирӗн, пирӗн шай вӑл паянхи куна. Ман шутпа вӑл хупах хӑлха илӳк ҫитес вӑхӑтра енчен те вӑл юмахӗ тӑрӑх, Ева Лисина ҫырнӑ юмахӗ тӑрӑх Индирен Чӑваш Ене ҫитрӗ пулсассӑн, халӗ эпир Казахстана ҫитрӗмӗр-ха, апла пулсассӑн вӑл Индине ҫитессе шансах тӑратӑп. Мытищи тата Самара хулинче хутшӑннӑ фестивальсем пирки мӗн калама пултаратӑр? Пӗчӗк куракансене эсир мӗнпе савӑнтартӑр? Кунта Мытищинче иртекен фестиваль вӑл пукане театрсен ҫитӗннисем валли лартнӑ спектакльсен фестивалӗ. Унта ытларах пирӗн пек ҫулхисем валли лартнӑ спектакль. Ҫавӑнпа та эпир унта черчен ҫӗре спектакль илсе карӑмӑр. Вӑл водевиль юрӑ-ташӑллӑ, унта пирӗн чи маттур, чи пултаруллӑ артистсем карӗҫ. Надежда Алферова, Светлана Кокшина тата ҫамрӑксем Оля Тарасова, Ирина Можаева. Ҫавӑнпа та вӗсем каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӗсене питӗ пысӑка хурса хакларӗҫ тет. Тата Железкин ҫав фестиваль ирттерекенни каланӑ тӑрӑх, ку таранччен ӑнӑҫлӑ спектаклех курман тесе каларӗ тет, анчах та ку ҫав тери ӑнӑҫлӑ спектакль. Ку пьесӑна ҫакӑн пек ӑнӑҫларне курман. Тата кунта каласа хӑварас килет ман мӗн пирки. Ҫак кунсенче ведь халь эпир нумай ҫӳрерӗмӗр, нумай фестивальсене ҫитсе килтӗмӗр. Ҫак кунсенче пирӗн Шупашкарта 11-мӗш числара ятарлӑ фестиваль, ятарлӑ ачасем валли иртмелле. Мӗнле фестиваль вӑл? Паллах, эпир нумай каланӑччӗ пирӗн Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ юлашки вӑхӑтра сусӑр ачасемпе ҫав тери нумай ӗҫлет. Пӗчӗк спектакльсемпе пӗр килтен киле тухса ҫӳретпӗр, килтен тухайман ачасем валли. Ҫав спектакльсен фестивалӗ вӑл. Вӑл пӗрремӗш хут вӑл тӗнчере ун пек фестиваль ниҫта та иртмест. Пирӗн Шупашкарта вӑл пӗрремӗш хут иртекен япала Чӑваш Енре кӑна. Ҫак фестивале эпир питӗ нумай хӑнасене кӗтетпӗр. Сӑмахран, пирӗн халь пӗрремӗш хут тесен те йӑнӑшмастӑп пулӗ, Францирен театр килет. Розенман тата унӑн мӑшӑрӗ Елена. Кунта ман каласа хӑварас килет, Елена вӑл Францире пурӑнакан артистка, хӑй Шумерлӗ хулинче ҫуралнӑ пулнӑ, ултӑ ҫулта тухса кайма тивнӗ кунтан. Вара унтанпа вӑл Францире пурӑнать, халӗ театрта ӗҫлет. Унсӑр пуҫне пирӗн Сербинчен Амела Вучинович хӑйӗн театрне илсе килет. Тата Казахстанран килеҫҫӗ пирӗн пата Литва театрӗ Пеневежес хулинчен. Унсӑр пуҫне Украинӑран питӗ интересный ушкӑн килет унта. Диплом ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Унта икӗ ушкӑн Киеври культура университетӗнчен. Тата пирӗн патра Сургутран, кунта Раҫҫей хулинчен питӗ нумай ушкӑнсем пулаҫҫӗ. Ман шутпа, ку фестиваль ҫав тери интерес иртмелле. Ҫитӗннисем валли те интерес пулмалла, ачасем валли те интерес пулмалла. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн пукан театрӗнче 17 ҫул хушши пӗр чарӑнмасӑр Кашкӑр тата ҫичӗ качака пирки спектакль пӗр чарӑнми ун авторӗ Любомир Ралчев. Вӑл та килесшӗн Болгаринчен тата унпа пӗрле тепӗр артистка килет, вӑл хӑйӗн моноспектакльне кӑтартать. Ҫавӑнпа та эпир пурне те хамӑр пата йыхӑратпӑр, пурне интерес пулмалла. Ҫавӑнпа та килсе курӑр. Ҫак Мытищи Самари хули пирки калаҫас пулсассӑн, ҫак фестиваль пирки калаҫас пулсассӑн, сирӗн чӑвашсен пултарулӑхӗпе кӑна мар, ҫи-пуҫӗпе те тӗлӗнчӗҫ пулмалла. Ҫи-пуҫӗпе яланах тӗлӗнеҫҫӗ. Мӗнле каласа, кашни ӑҫта ҫитетпӗр, пурне те вӗт-ха унта чӑваш тӗррисем интереслентереҫҫӗ. Кашни халӑх хӑй вӗсен еннелле пӑхасшӑн те, вӗсен тӗрри ҫук унта, вӗсен ҫав илемлӗ шӑршисем ҫук тесе. Ҫавӑнпа та вӗсем кашнинче кунта пӑхаҫ, чӑнах та интересленеҫҫӗ, нумай ӳкереҫ, вӗсем интернета нумай лартаҫ. Мытищи хулинче унта ведь Японинчен те килнӗ эпир унта хамӑрӑн ҫав чӑваш костюмӗ кӗнеке кӑларнӑччӗ чӑвашсем, ҫав кӗнекене те парнелесе янӑччӗ вӗсене. Ҫапла майпа эпир хамӑрӑн культурӑна мӗнле фестивале каятпӑр, эпир хамӑра кӑна кӑтартни мар, ҫав вӑхӑтрах эпир хамӑр чӑваш авторӗсене, чӑваш кӗнекисене парнелетпӗр унта. Тата Шупашкарпа паллаштаратпӑр. Унта пӗр диск илсе кайпӑр, кашнинех парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн Шупашкар ҫинчен пӗлеҫ, пирӗн чӑваш костюмӗ ҫав кӗнеке ятар питӗ паха кӗнеке тухрӗ, ҫав савӑнтарать пире Иванов ҫырни. Вӑл кӗнекене пӗр яланах парнелетпӗр ют ҫӗршыв ҫыннисене. Ҫапла майпа, ман шутпа, эпир хамӑрпа паллаштарас шутпа ҫынсене нумай ӗҫлетпӗр пуль шутлатӑп. Ахальтен ҫӳрени мар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе паллаштаратпӑр. Хусан хулинче иртнӗ Шомбай фест фестивальте тӗрлӗ регионта хуласенчен тата ют ҫӗршывсенчен ют ҫӗршывсенчен килнӗ. Унта эсир мӗнпе палӑртӑр? Шомбай фестивалӗнче вӑл пӗрремӗш хут иртрӗ. Хусан хулинче унччен вӗсен Наурыз фестиваль иртетчӗ. Унта эпир Турӑ патне ҫырӑнтӑм ватӑ ҫӳресе илсе кайнӑччӗ июнь уйӑхӗнче. Халӗ вара тепӗр фестиваль. Эпӗ юрататӑп сире Ромашка спектакле, ҫӗнӗ спектакль илсе кармӑр. Вӑл пӗчӗк тухса ҫӳремелли спектакль. Ман шутпа, вӑл фестиваль тин кӑна ҫуралса пырать. Ҫавӑнпа та ман шутпа унта мӗнле калас, питӗ ҫӳлӗ шая хӑпаракан фестиваль вӑл. Унта ведь енчен те пӗр фестиваль тӗрӗк халӑхӗсем ытларах пуласса, кунта пӗтӗм тӗнчерен килнӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑнтах ӗнтӗ эпир паллашрӑмӑр Франци артисчӗсемпе, ҫавӑнпа та унта паллашнӑ хыҫҫӑн кунта килме кӑмӑл турӗҫ вӗсем. Вӗсем вара пирӗн чӑваш куракансем те курма пултараҫҫӗ. Пирӗн спектакльте чӑваш халӑх артисчӗ Петр Клементьева тӑвӑлӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Алевтина Тимофеева артисткӑна тата тепӗр артистка пирӗн Людмила Казимира ҫав тери юратса кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ. Халӑх тӑвӑллӑн алӑ ҫупса питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ хусансем. Ҫак Шамба фест тени мӗне пӗлтерет-ши? Шамбая вӑл вӗсен ача-пӑчасен тӗп сӑнарӗ вӑл тутарсен. Вырӑссен Петрушка пӗр пулсассӑн тутарсен Шамба ятлӑ вӑл. Ҫавӑн фестивалӗ ят панӑ ӑна. Мажутпа пирӗн те пӗр шутласа ҫӳретпӗр те, чӑвашсен те ҫавӑн пекле сӑнар кирлӗ пур. Пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн улӑп пур, вӑл паттӑр вӑл. Вӑл ачасемпе ҫыхӑнсах кайман пуль теп. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра шутлатӑп та, пирӗн ҫав Илюк сӑнарӗ, хупахлӑха Илюк, ҫав евӗрлесе ҫырни, вот чӑваш ачисен хӑйне евӗрлӗ символӗ пулса тӑратех пуль теп. Мӗншӗн тесен нумай ҫӗрте мӗн ҫӳретпӗр, Илюкан та пурте мӗн ҫине кӗсье телефонӗ ҫине ӳкерсе илеҫҫӗ. Кӑмӑллаҫҫӗ. Да, кӑмӑллаҫҫӗ тата заставка тӑваҫҫӗ телефон ҫинче. Апла пулсассӑн унӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Эсир тӗрлӗ хулари, облаҫри, облаҫсенчи артистсен пултарулӑхӗпе паллашрӑр. Хӑвӑра валли пултарулӑх кутамкине мӗн тултарса килтӗр? Хамӑра валли пултарулӑх кутамкине тесессӗн те унта, мӗнле калас, ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ вӑй тата малалла мӗнле аталанмаллине тата хамӑр фестивальте ытти ҫӗрте ҫитменлӗхсем пулнисене пӗтерсе хамӑр патра йӗркеллӗ туса спектакль фестивале ирттерсе ярас текенни пулать ӗнтӗ вӑл. Тата унсӑр пуҫне ведь нумай артистпе паллашрӑмӑр, тата нумай режиссерсемпе хамӑр пата эпир халь ҫав Францире ӗнтӗ режиссер чӗнесшӗн тепӗр ҫул валли спектакль лартма вӑл килсе лартать. Ҫав фестивальте ҫӳренипех эпир Николай Петрович Наумова Санкт-Петербургри театр академийӗн профессорне илсе хамӑр пата спектакль лартма. Ҫавӑнпа та маншӑн вӑл куракансемшӗн интереслӗ пулмалла. Мӗнле лартать Франци режиссерӗ, мӗнле лартать Питӗр хулинчи профессор спектакль. Вот ҫав пирӗн вӑл кутамкка. Ну, мӗнех пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Юрий Михайлович, тавтапуҫ пире валли пирӗн патна килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп.